Selamat siang, perkenalkan nama saya Nimadisa Monika dengan nomor NIM 1926073 dari kelas 1A. Di sini saya akan mempraktekkan relaksasi pernapasan dan waktu efektif. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana caranya melakukan full sleep breathing. Baiklah, kita tarik nafas atau inspirasi secara mendalam. Kemudian pada saat ekstraktif, kedua bibir kita menutup ataupun seperti orang bersiul. Saya ulangi lagi, kita lakukan full sleep breathing. Tarik nafas dalam-dalam. Kemudian di mana batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan sekret yang ada pada saluran pernafasan pasien. Adapun teknik dari batuk efektif ini adalah melakukan pernafasan diafragma, kemudian ditahan beberapa detik, kemudian pada saat ekspirasi secara perlahan, kemudian habis itu saya akan mempraktekkan bagaimana pernafasan diafragma tersebut. Pertama, kita pegang satu tangan di dada, kemudian satu tangannya lagi berada pada perut. Kita lakukan inspirasi atau menarik nafas, dan kita rasakan bahwa nafas tersebut mengisi bagian dada kita. Baik, kita lakukan inspirasi, kemudian kita tahan dan hembuskan secara perlahan. Pernafasan diafragma ini dilakukan 2 kali. Pada saat yang kedua, kita meminta pasien untuk melakukan batuk secara kuat. Baiklah, di sini saya akan memegang sekuntum pot, di mana sekuntum pot yang sudah berisi cairan Lysol ataupun disinfektan lainnya, di mana ini digunakan sebagai tempat sekret pasien ketika akan melakukan batuk efektif. Baiklah, saya akan memberikan contoh bagaimana cara melakukan tindakan batuk efektif. Yaitu dengan menarik napas dalam, nahannya, dan mengeluarkan dengan keras. Batuk efektif dilakukan sedikit agar agak kuat, agar dapat dikeluarkan dengan baik. Apabila sudah melakukan batuk efektif, namun sekret yang dikeluarkan sedikit, maka kita dapat melakukan batuk efektif yang kedua. Namun, sebelum kita melakukan batuk efektif yang kedua, berikan waktu istirahat pada pasien. Pada saat jeda atau istirahat tersebut, kita dapat memberikan air minum putih hangat pada pasien. Hal ini bertujuan untuk melancarkan atau mengencerkan sekret yang ada di dalam saluran pernafasan pasien. Baiklah Bapak, karena sekret yang keluar masih sedikit, kita akan melakukan atau mengulangi tindakan batuk efektif ya. Namun, sebelum kita melakukan tindakan batuk efektif yang kedua, saya akan memberikan air putih hangat yang mana dapat membantu mengencerkan sekret yang ada di dalam saluran pernafasan Bapak. Untuk tindakan batuk efektif dilakukan maksimal 2 kali dan tidak boleh terlalu sering karena dapat mengakibatkan pasien tersebut hipoksia.